otabâ sè ghi' ngodâ, sadhâjâ alè'-alè' santrè, sadhâjâ mustami'in, mustami'at, hafizakumullah. È dhâlem kasempadhân mangkèn, dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan bâdâ neng sèttong majlis sè insyaallah ka'dinto molja, èngghi ka'dinto reuni sè èbâdâ'aghi sareng Madrasah Miftahul Ulum. Ka'dinto sebuah media, sebuah acara sè manabi èghi'-ghighi' sareng dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan, anèka bânnya' hikmaddhâ, bânnya' faèdana. Bermula èbâdâ'aghi acara, tantona pas along-polong. Dhâri along-polong berarti mengandung silaturahim. Dhâri ghânèka bhâkal muncul perasaan bahwa padâ panjhennengngan sadhâjâ sebagai alumni ka'dinto aromasa ghâni' sakonè', padâ panjhennengngan nèka pernah menimba ilmu di Madrasah Miftahul Ulum. Kaulâ bhâreng sampèyan tantona bisa akadhi mangkèn, bisa berada di posisi mangkèn, tidak lupa, tidak lepas selain peran orèng seppo, selain berkat barokah dhâri orèng seppo, ta' lepas dhâri peran guru sè tantona ta' lepas dhâri pengaruh pondok pesantren atau madrasah diniyah. Kaulâ sareng padâ panjhennengngan bâdâ polana bâdâ rèng seppo. Kaulâ sareng padâ panjhennengngan onèng bismillah polana bâdâ sè ngajhârin bismillah. Kaulâ bân sampèyan bisa onèng carana awudu, èngghi polana bâdâ sè ngajhâri wudu. Sè tantona saos nèka bisa teraplikasi, bisa tersalurkan, bisa dâpa' pendidikan-pendidikan agama kadhi ka'dinto dhâri guru dengan wadah madrasah diniyah. Coba padâ panjhennengngan bayangkan, jhâ' sakèngnga padâ panjhennengngan nèka ta' maso' madrasah, pon ompamana madrasah ka'anto, sampèyan nganggur è compo'an, neng madrasah ka'anto ta' maso', ta' sakola, ta' ngajhi Qur'an, kemudian ta' maso' dâ' pesantren-pesantren laèn, misalkan. Sulit bi' dhân kaulâ èghâmbhârraghi padâ panjhennengngan nèka ngartèya jhâ' solat lèma bâkto nèka wajib. Ngartèya jhâ' Allah Ta'ala nèka aghâdhuwân sèfat sè bânnya'an 20 sè wajib, sè mohal bagi Allah nèka bâdâ 20 bân saterrossa. Mèla dhâri panèka, para rabu sè padâ molja, parlo ghulâ bân sampèyan sè dhimèn teppa'an nyantrè, sè tantona pagghun santrè ila akhiril hayat, parlo sadar, parlo onèng, parlo merasakan, bân parlo menyadari bahwa di balik ghulâ bân sampèyan nèka berdiri, ada jasa guru, ada jasa pesantren, ada jasa-jasa pendidik sè bâdâ neng pesantren. Nèka para rabu sè padâ molja. Nèka parlona along-polong è dhâlem bâdâna reuni akadhi mangkèn. Naudzubillah, summa naudzubillah. Manabi bâdâ alumni pesantren, alumni madrasah diniyah, sekalipun nèka ghân kellas 3 ibtidaiyah, anèka ngèrèng mortabâdhâ orèng adhâ'âr kacang. Nèka naudzubillah akadhi ka'dinto. Kacangnga èkombi, èdhâ'âr, kolè'en èbuwâng. Naudzubillah akadhi ka'dinto. Karna sanaos padâ panjhennengngan nèka mondhuk dâ' pondhuk sè rajâ'ân, sè lebbi tèngghiyân, sè lebbi berkembangan, ta' bisa sampèyan meneruskan ka sana manabi tadâ' dhâsar dâri bâbâ. Gara-gara neng ka'ento, misalkan, sampèyan nèka èdidik carana nolès, èdidik carana aodu', èajhârin du'ana wudu', sampèyan bisa lanjut ka Injilan, bisa lanjut ka Tashil Afkar, bisa lanjut dâ' pondhuk-pondhuk sè laèn, dhâsarra bâdâ è ka'dinto. Dhâddhi, jhâ' kaloppa'aghi, walaupun madrasana akadhi ka'dinto, ghuru sè adidik padâ panjhennengngan, Kyaè Shalihuddin sè adidik, sè nyeppoè neng pesantren ka'dinto sebagai pengasuh neng pesantren ka'dinto, jhâ' kaloppa'aghi bahwa ta' mungkin orèng bisa naik ka lantai dua manabi tadâ' tangga dâri tangga lantai dasar. Ta' mungkin, Pak. Èngghi mungkin padâ panjhennengngan sabâgiyân ngaghâli, dân kaulâ alumni Lirboyo, misalkan. Ta' mungkin ghulâ berkiprah di Lirboyo manabi dân kaulâ ta' adhâsar dhimèn, èngghi panèka è compo' neng Tashil Afkar. Ta' bisa. Dhâddhi, dhâsar anèka penting ngèrèng, walaupun maju setinggi apapun, berkembang seperti apapun, jhâ' kaloppa'aghi pesantren walaupun kecil sè adidik sampèyan molaè dâri nol. Mèla dâri panèka, momen akadhi mangkèn yang diinisiasi, sè èrencana'aghi sareng keluarga besar abhâk-rembhâk sareng pengurus alumni, anèka maknaèn malè ghulâ bân sampèyan, ta' loppa jhâ' padâ panjhennengngan nèka dhâsarra dâri Madrasah Miftahul Ulum. Nèka para rabu sè padâ molja. Dhâddhi, ngèrèng bâdâna acara reuni akadhi mangkèn ka'dinto, jhâ' maknaèn coma apol-kompol, tapè lebbi jauh dari itu. Ngèrèng pola saamponna along-polong, saamponna silaturahim, mungkin bâdâ hal sè parlo èkarembhâk sakanca'an, pola-pola dâri silatul arham dhâddhi silatul afkar. Dâri sakadâr along-polong, ngobrol ghânè' sakonè', pola andi' karèna'an, parembhâghân sè bisa èajuwâghi dâ' keluarga besar, kong-langkong dâ' Kè Shalihuddin, saèngghâ kadhi ponapa padâ panjhennengngan bâdâ è lowar pesantren atau merantau di lain daerah, sampèyan aghâdhuwân pendapat kadhi ponapa bâdâna pesantren anèka pagghun bisa ajhâlân kalabân saè. Coma, Pak, sabât hebaddhâ alumni manabi aghâdhuwân karèna'an jhâ' sampè' nyalèngka' atau bahkan sampè' napa ka'dissa' dhân-bâdhân è dâlem napa melaksanakan rencanaèpon. Contona, sampèyan aghâdhuwân ide kadhi nèka, jhâ' ro-moro laksana'aghi, pasèra'a saos. Jhâ' la moro laksana'aghi, nyongghu èdhi dhimèn dâri keluarga dâlem, nyongghu èdhi dhimèn dâri kiyaèna, Kyaè Shalihuddin misalkan mon è bâkal ka'dinto. Karna sampèyan aghâdhuwân ide demi keberlangsungan pendidikan sè dhâddhi almamaterra sampèyan, anèka nyamana khidmah. Sè nyamana khidmah, anèka ta' setiap khidmah nèka bisa mendatangkan keberkahan. Contona, Pak. Contona, ghulâ parèngnga conto sèttong. Sampèyan nèka aladhin ka kiyaèna. Ngghi. Aladhin ka kiyaèna. Setiap kiyaèna ongghâ ka masjid, bi' sampèyan sandhâlla èbâlik èparapa'. Tapè di lain itu, sampèyan acopa ka sandhâlla kiyaèna. Di lain itu, sampèyan nèka nèddhâ' ka sandhâlla ghuruna. Lah nèka tantona, kan nèka nyamana terro ngabdiyâ tapè bâdâ dhân-bâdhânna. Sampèyan aghâdhuwân karèna'an sebagai alumni, peduli dâ' madrasana sampèyan, peduli dâ' pesantrenna sampèyan, aghâdhuwân ide bagus hasil abhâk-rembhâk, misalkan, èngghi bi' sampèyan atorraghi. Manabi ompamana nyalèngka', èngghi jhâ' terrossaghi. Anapa jhân ghulâ ma' adhâbu akadhi ka'dinto para rabu sè padâ molja? Bhunten, ghulâ ta' bânnya', ghi' ma'lè èpamassa' sampèyan sebagai alumni sareng Kè Nasrul. Anapa jhân kaulâ ma' adhâbu kadhi ka'dinto? Bâdâ ulama tasawuf nèka adhâbu, Pak. Ghulâ kalèp asmana. "Man khadama syaikhahu," pasèra-pasèra orèng ngabdi dâ' ghuruna, ngabdi dâ' pesantrenna, bila adabin, tapè ta' adhâsar tatakrama. Sajjhâna dhibi' nyalèngka' dhâri aturan pesantrenna, nyalèngka' dhâri ghuruna. Ca'èpon keterangan ka'dinto, dhâbu ka'dinto, "Jarrahu dzalika ilal atab." Maka khidmana nèka bânnè abhâkta kaberkahan, bânnè abhâkta manfaat èlmona sampèyan, bânnè abhâkta kaodi'na sampèyan sajân jembhâr, akan tetapi jarrahu ilal atab, maka khidmana sampèyan polana ta' adhâsar adab nèka adhâddhiyâghi sampèyan menuju kecelakaan, menuju karosaghân, menuju bencana. Na'udzubillah. Tapè sabhâligghâ, manabi ngabdi tapè, apa, didhâsari kahati-hatiyan, ngabdi èdhâsarè tatakrama, ngabdi èdhâsarè ta' nyalèngka' dâ' pesantren sareng ghuruna, èdhâbuwâghi lanjuttaghi, "Wa man khadamahu bil adab faqad haza sa'adatad darain wa hasalal arab." Bil hamzah, bânnè bil ain, wa hasalal arab. Sè ca' Madhurâna, mon ngabdi ka ghuruna, mon ngabdi ka pesantrenna, ka pondhugghâ, ka madrasah diniyana, èdhâsarè akhlak, èdhâsarè tètè, tè-ngatè, maka faqad haza sa'adatad darain, bhâkal dhâddhiyâ orèng sè ngaollè kamoljâ'ân è dhunnya, kabhâjhrâ'ân è dhunnya, jembhâr odi'ân, jembhâr rejhekkèna, jembhâr kaluwargana, neng dhunnya, neng akhèrat jhughân bhâjhrâ, wa hasalal arab, dhâddhi orèng sè tekka hajhât. Ghi. Nèka para bu sè padâ molja. Ta' sadhâjâna khidmah nèka saè. Mon khidmah nèka ta' sajhâlân kalabân pesantrenna, kasokanna kaluwarga dâlem, bahaya, Pak. Bânnè khidmah sè mengundang berkah, tapè khidmah mengundang durhaka. Alumni, walaupun bâdâ è lowar, saè memberikan hubungan yang saè dengan pesantrenna, ngabdi ka pesantrenna, adukung pesantrenna, tapè harus penuh kehati-hatian. Nèka dhâbuna ulama tasawuf, Pak. Ulama sè bersè atèna, ulama sè pon la ta' kèr-pèkkèran dhunnya, Pak. Mèla dhâri panèka, ngèrèng sampèyan abâdâ'âghi reuni akadhi mangkèn, mengajak kekompakan. Mompamana ghi' ta' nèyat, tata sejak sekarang, ma'lè gara-gara akhidmah akadhi nèka, sampèyan nèka jembhâr odi'na sè manca, jembhâr odi'na sè bâdâ neng po'-compo'an, kaluwargana èsaè, keturunan sè èsaè. Amin, Allahumma amin. Ompamana la saè niyaddhâ, terrossaghi niyaddhâ, terrossaghi niyaddhâ. Payakin, Mbak, adâ' kèyaè, adâ' ghuru ngajhi, adâ' pesan ghuru langghâr anèka adaftar ngajuwâghi proposal dâ' Ghustè Pangèran. Pa' la dhâddhi ustad, kèng la èpasè bi' Allah dhâddhi ustad. Dhâddhi kèyaè, kèng èpasè bi' Allah dhâddhi kèyaè. Ampon, tè-ngatè dâ' ka ghuruna, tè-ngatè dâ' pesantrenna, pesantrenna sampèyan aropa'aghi jhâlân bagi sampèyan ngaollè kabhâjhrâ'ân è dhunnya, ngaollè kasalameddhân tor kabhâjhrâ'ân neng akhèrat. Ènga'è, Mbak, ghulâ èmot malolo tentang kaghuruwân, tentang santrè ka ghuru, tentang santrè dâ' pondhuk pesantrenna. Dhâbuna Syekh Syarafuddin Al-Imriti, "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Santrè nèka, ghâmpanganna ghulâ ngartè'è santrè. Santrè nèka bergantung pada keyakinanna. Dhâddhi, mon yakin, insyaallah nèka bhâkal madhâteng kabhâghusân bân kasaèan. Tapè sabhâligghâ, mon ta' yakin, wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi', mon ta' yakin, ta' kèra aghuna sampèyan. Ta' kèra dhâddhi orèng jembhâr sampèyan. Payakin ka ghuru sampèyan. Sampèyan nyantrè ka'anto aghuru ka Kèyaè Solehuddin misalkan, kèng la takdirra dhâri Pangèran sampèyan èpadhâddhi santrè ka'anto. Saka'dinto jhâ' jhâng-lanjhâng. Sampèyan nyantrè neng Miftahul Ulum, kèng takdirra Pangèran anèka. Sampèyan ètakdir dhâddhi santrè ka'anto. Dhâddhi jhâ' terlalu bânnya' karèna'an, jhâ' terlalu bânnya' pertimbangan. Pon, la kadhi takdir Pangèran ghulâ dhâddhi santrè ka'dinto, dân kaulâ bhâkal narèma napa bâdâna. Ghulâ yakin barokana ghuru, ghulâ yakin bâdâna pesantren, ghulâ yakin bâdâna barokana èlmo. Insyaallah sampèyan nèka saè, odi'na saè, keluargana insyaallah bhâkal saè. Karena mangkèn ka'dinto para rabu sè padâ molja, kadhâng terlalu banyak penilaian. Ghuruna polana ompamana napa ka'dissa' ta' pas jhekjhek, wah, ènilai bolak-balik, enjâ' mon kèyaè satèya. Wah, enga' rowa. Padahal, Pa', kadhâng nèka dhâddhi kèyaè nèka bânnè keinginanna. Bânnè keinginanna, karena amanahnya besar, Pa'. Dhâddhi kèyaè, dhâddhi ghuru ngajhi nèka besar tanggung jawabbhâ. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah adhâbu neng sabâgiyân èpon hadis, "An-nasu taba'un lakum." He, sènga' para sahabat, budiyân bhâkal bânnya' manossa dâteng entar ka kakè, parlo nyarè èlmo, parlo ngajhi, parlo nambâ èlmo. Coba bayangkan, Pa'. Bi' Rasulullah èpakon, èprediksi, dhâddhi sahabat nèka bhâkal dhâddhiyâ ghuru, bânnya' orèng nyantrè dimman ka'emman. Nyarèya èlmo aghâma, èlmo syarè'at èpon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terros bi' Rasulullah èpakon didik santrè sè entar ngajhi panèka. Èpakon didik ghu-ongghuwân, cangkolang, Pa'. Dhâddhi, ompamana bâdâ santrè ngajhi ka kanto, berrâ' beban akhèratta dâri Kèyaè Solehuddin. Kadhi ponapa ana' nèka ompamana ta' terdidik, kadhi ponapa ana' nèka mon ompamana ta' berakhlak, kadhi ponapa ana' santrè ka'dinto manabi ompamana ta' kennal dâ' Rasulullah, ta' onèng ziarah nabawiyah, kong-langkong ta' onèng dâ' Pangèranna lewat mengetahui sifat-sifatta. Tentona kan sè ècambu' Pangèran adalah ghuruna, Pa', bânnè morèdda. Mèla dâri panèka, ca'èpon dân kaulâ, kiai bukan jabatan. Bukan jabatan, guru ngaji bukan jabatan, tapi mènangka Allah aparèng amanah dâ' orèng ghâpanèka bisa bhunten ajhâlânnaghi amanah. Ghi samoghâ saos keluarga sè bâdâ è ka'dinto, keluarga besar Madrasah Miftahul Ulum, anèka ghellema bisa kowat untuk bisa pen-ngopènè santrè ka'dinto. Ta' talèdora è dâlem adidik santrè ka'dinto. Ta' nakala è dâlem adidik santrè ka'dinto. Karna santrè ka'dinto amanah sè èparèngaghi dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri panèka ngèrèng dhukungngaghi bâdâna pesantren. Manabi ompamana bâdâ hal sè parlo èatorraghi, atorraghi salama nèka saè dengan cara yang saè, ngèrèng bahu-membahu, sampèyan la alumni, tentona pesantren alma mater sampèyan, Miftahul Ulum alma mater sampèyan, jâgâ bi' sampèyan, dhukung bi' sampèyan, mènangka sampèyan akhidmat dâ' ghuruna bân pesantrenna. Samoghâ'â sadhâjâna alumni Miftahul Ulum èparèngana kajembhârân odi' sareng Ghustè Allah, èparèngana kajembhârân rejekkè sareng Ghustè Allah, èparèngè rejekkè sè bânnya', sè berkat, sè ta' ngondhâng kalacodhân dâ' ajaran aghâmana Allah. Saka'dinto pamator dâri bâdân kaulâ, cangkolang dân kaulâ mator, è ajunna Kè Nasrul, karna dân kaulâ mator mènangka kèng èkasokanè, èkaèdhi'in dâri keluarga besar sareng panitia reuni neng Madrasah Miftahul Ulum. Atas sadhâjâna dhâdhâbuwân sè korang parjhughâ, atas sadhâjâna dhâdhâbuwân sè korang salpa, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessaèpon. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu yahdina ila ma yuhibbu wa yarda. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.